Аӡынра аашҭагылоугьы аҵыхәтәантәи амчыбжь азы иҟаз амш бзиақәа рхы иархәаны Гәдоуҭа араион ԥшь-қыҭак рҟны мҽхакы ҭбаалатәи аусурақәа цоит анхацәа ӡыла реиқәыршәаразы. Уажәы шәара ижәбо аусурақәа мҩаԥысуеит Егри Ԥсоуи еимаздо амҩа хада иаларшәны Мҷышьҭа аӡиас азааигәара. Абраҟа ишьҭарҵо аӡымҩангага алшара ҟанаҵоит Мгәыӡырхәа ақыҭан инхо ауааԥсыра зегьы ӡыла реиқәыршәаразы. Аӡазы иаҳрыцҳан, жәытәгьы ҵатәгьы, иахьа аӡы аахәаны ҳанхоит ҳәа иаҿуп. Иахьа ишыжәбо еиԥш, ҩнапыкла аусура мҩаԥысуеит. Ари асовет мчы иалымшазгьы иахьа ирылшаны иаҿуп. Фымца лашара аҭахым, насос аҭахым, самотёк ҳазырҳәо еиԥш, зегьы ақыҭа иахьаблак иахьӡаны ироуеит. Аха Мгәыӡырхәа аӡы неирц азы даҽа ӡымҩангагак шьҭаҵатәуп. Абри аус анагӡара иаҿуп Дәрыԥшь ақыҭан. Уи иаауеит ақыҭа иҩахыкны Хаԥсҭа аӡиас ахыҵхырҭа ахьакуа аҟнытә. Мызкы ала ҳусурақәа ҳаркәшоит. Ҳара нас ҳуал абри ацҳа ҟаԥшь ижәдыруеит, Хаԥсҭа Џьырхәаҟа ису убра, убранӡа инаҳгоит, нас аҩада даҽа фирмак аҿуп, урҭ русгьы жәбап. Аусура ахԥатәи аетап мҩаԥысуеит ажәлар рҟны ацҳа ҟаԥшь ҳәа изышьҭоу Дәрыԥшьи Џьырхәеи рҳәааҿ иҟоу ацҳа иҩахыкны. Абраҟа ишьҭаҵахо аӡымҩангага аӡеизкырҭа ашҟа инеиуеит, нас Ҩындәрыԥшь ақыҭа иалсны раԥхьа ижәбаз аӡымҩангага иаԥшьхоит. Убасҟаноуп Мгәыӡырхәа ақыҭа иаланхо зегь ӡыла ианеиқәыршәахо. Агәрагара ыҟоуп Мгәыӡырхәа ақыҭа мызқәак ирылагӡаны аӡы ржәтә неип ҳәа. Уи ирацәамзаргьы аамҭа аҭаххоит, аха иахьазы ҿыӷәӷәала иаҳҳәарц ҳалшоит, асовет аамҭазгьы аӡы ржәтә аганахьала аџьабаа збахьаз Ҟәланырхәа ақыҭа иаланхо мышқәак рыла уи ала ишеиқәыршәахо. Маҷӡак ада абраҟа аусурақәа зегь хыркәшоуп ақыҭауаа аӡы роурц. Ҟәланырхәа ақыҭа 22 километр атруба шьҭаҳҵеит. 80% аҟынӡа иҟаҵоуп. Ҳаргьы иаахаз даҽа мчыбжьык, ҩымчыбжьа ҳалгон. Нас. Нас рызегьы аӡы роуп ҳәа шәгәыӷуа? Рызегьы роуп. Иааидкыланы араион аҟны ауааԥсыра аӡыржәтәла реиқәыршәаразы иҟаҵоу аусурақәа дырзааҭгылеит араион ахада Руслан Ладариа. Абыржә ҳахьгылоу ақыҭа Ҟәланырхәа ара ишыжәбо еиԥш аусурақәа шьҭа ахыркәшарахь инеиуеит, агьагӡам. Абра иара аӡеизгарҭагьы ргылатәуп, аха аӡеизгарҭа амшқәагьы иҳанаҭар, нас уигьы ааигәа-сигәа иалагаран иҟоуп. Аха иара уажә ауаа ироуратәы игәаҳҭар ҳҭахуп, иара агьагӡам, шьҭа иалгон. Уа ижәбеит, Жәындәырԥшьгьы ааишьа бзиоуп, ицәгьаӡам, уигьы Џьырхәа иалсны ицоит, Дәырԥшьгьы Џьырхәагьы ирылсны, Жәындәырԥшь аусура иаҿуп, нас ҵаҟа Мгәыӡырхәагьы ҵаҟа уажәы амҩаҿы иалганы, нас ақыҭа иалалараны иауп. Иахьа ааишьа бзиоуп, иаанызкыло ҳәа уажәшьҭа егьыҟаӡам. Абыржәы изаҿу идәықәлар, хара имгакәа, нас абжеиҳарак аусқәа хыркәшахоит. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз амҩа аҭагылазаашьа иахҟьаны алшара ҳмоуит иааидкыланы абри аӡымҩангага ахьынтәаауа ашьха иаԥну Хаԥсҭа ахьыҵыҵуа иҟоу аӡеизгарҭа ашҟа анеираз, аха агәыӷра ҳамоуп иаарласны убраҟа имҩаԥго аусурақәа рымҽхак шәырбара ҳалшап ҳәа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.